ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ YouTube ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ 2 ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏ. ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ." ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯍꯥꯎꯋꯦ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯂꯥꯅ, "ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ." "ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ." ꯕꯂꯥꯅ, "ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ. ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯁꯤ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯣꯟ ꯏꯅꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯔꯖꯇꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯕꯂꯥꯅ ꯁꯨꯔꯖꯇ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯁꯨꯔꯖ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯅ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯔꯤꯖꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ." ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯏꯔꯛꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯂꯥꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯂꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯕꯂꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯂꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯏ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯃꯝꯅꯩ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯗ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ. ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ, "ꯆꯦ ꯕꯂꯥ, ꯆꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ. ꯕꯂꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯁꯣꯟꯊꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯒꯟꯗꯕ ꯕꯂꯥꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯕꯂꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ. ꯕꯂꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯕꯂꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯕꯂꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ. ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ. ꯕꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯕꯂꯥꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗꯅ
masa thak thak ni bala Ningthoibu konchinduna masa nikli Laisnana tawriba adubu munna yengduna leiri balana munna yengsilubada Laisnagi mangak samda karigumba ama yanduna leiba adu urakthi balana chingnaba kharadi poklami adubu mapanda kuina leibadi fararoi khanduna balaga Ningthoiga balana Ningthoibu konduna imungda prap prap changai chakhumda changduna makoi ani Laisnagi mawongsing adu ningsingduna konsinaduna leiri thalak aduda Laisna mahongsagum kasum tawdana prap prap changai Ningthoidi Laisna do yengba fawba ngamdana masa thak thak nikli Laisna thau isa sadana amuk haire kaidorage noinina manglei dubo ai ngasai gi chak lama bani chak sa si haina su korokte Laisna prap prap changduna mana oina chak thirami Laisna gi matau du ubada makhoi wa ngang thoklamde karigumba kharadi Laisna gi masada leire haibadi khangle tanja duda Laisna na khanghai haire chak sa si lao balaga Ningthoiga khangprek khang makhoi anisu kina chak chaminare chak thoklaba matung Laisna do doctor gi hidak sing loina chasille aduga numitumadi hidak tu gi mayaina tumthaki Laisna tumthaki khraba matung balana Laisna gi back to the yauri bunung adu Ningthoiga makhoi ani yenglami nung ado yengingaida yena kharumda murum son makhol batare handakti makhol adusu khara hautakna ta mi tenbagi mawongumna ngarang ngang yum adugi thong thonausin makhon hauna thilai cheirak aduda Laisna do tumda fuk launa hogulai maya krak chikuna sauna ngangna loksin thong khangdabu wahi kaya amanganglai akiba angakpa thaudoksing adu urakpadagi balana nung adu Laisna gi bag hanagi mataubu hapchinki yana khalukhana thong thonauda tawramba pumnamak khanglep lepki Laisna bom launa famungda taduna hanagi mataukum tumki Ningthoidi masado thupchinuna kibana machi lengamde asum tawna ahingduma hawkhre nongalakle Ningthoi nong hek ngalakpaga matung tana leiba ngammaroi haiduna balada hairamlaga mayum tamna khongthang thuna yangna chathre Laisna hawgalakle bahungsagi matawgum balada Ningthoibu hanglami balasu sauduna khantha hawdana hayakhi bala ho nangna tawriba nawong natawduda angangdo matung tana leiba ngammaroi haiduna chathre karino nangna tawrise aishu matung tana leiminaba ngamlaroi Laisna kaptun hai aibu kadawage nakhoi pumnamakna aibu asuk hanthana khanbirise kaigino kana leitraba aigidi naitop ithanta leijahorage chatpikro ngahak leiraga amuk haire aibu sikro haibro Laisna gi lajadraba matawdu ubada balasu kaptuna wa amata ngangnamde ngahaki matungda balasu mayum tamna chatkhi Laisna di kaptuna mahaki kada lehawi Laisna na kaplingai mahaki kada sauna ngang murum chonba khonjel ama tarakhi mahak kappa khangni lepi mapi teithokse kadai wai tikino khonjel asi haiduna koyeng yeng bahori kachin koya kangkaluka loina yengi adubu karimata leite adubu ngangbati lepte pakhol sum kankhalapa oina taw adubu khonjel ado mahaki begtagi tarakhi mahaki beg tu ubada hawkiba thongdoksi mahakna loina ningjinglakhi akhunba nung aduna maram oiduna mahaki mama punsibusu temchindan kibani amusung imung aduda ot naire habasi Laisna khangkhirami mahak magi kadagi chinthorake tawbuga imungi thongdo khanghaudana mathanta lonjankhi Laisna na thong hango haiduna lauduna kablai Laisna na laubudo makhoigi yumthakna leiba binanda kauba nupa amana tarakhi makhol hauna lauramba Laisna gi khonja chap launa lepki thongda yeirambasu tuminna leikre binanda Laisna bu atopa misakna kudong chaba lawbu oiramgani khanduna sambaldagi chaitup ama satlaga Laisna gi mayumda chinsilai binandana thong hango haiduna Laisna gi thongdo chaituptuna dong yeirami adubu ngaihaki matungda thong ado
mathanta tapna hangdorei. Binanda laisna haina kauduna imungnomda changai. Chaitup adushu khupai chetna pairaga changai. Laisnagi laikhitraba mamagi karomda sanamahi ka aduda laisnagi khonjelda taptuna ningba kairabi amagi matawgum tapna kaurei. Binanda aibu amukta kanbiyo. Ai yamna ware aibu amuktadi kanbiyo. Binanda lai kaduda changai. Laisna haina kauduna adubu karimata leiramde. Binanda amukshu kauze. Laisna Binandagi maninglomdagi akiba fangna ke launa noktuna chakhumlomda amuk chinchinki. Binanda tu kyau chungi makutna masada nanthajai. Mihunchu dangdang chakhumlomda amuk tapna laisna kauraduna changai. Chakhumda hek changakpaga laisnado mamai ika kana mamit ngorong pangduna masam ifa faraduna thektoktuna faklangda naptuna chatlammi. Aduga Binandada yengduna ki noglai. Binanda laisnagi matangdu ubada pairiba chaitup adu khanghaudana makuttagi laimaida taki. Aduga mahakshu mapalomda chinthorei. Hatu chinthorappa aduda Binandashu yumgi yuri makhada tushanki. Binanda gyan mangkre. Laisnana kanbiyo haina makhol hauna laukibaduda laikai mi kharana taraduna laikai mi khara laisnagi mayumda changakpaga tanjashu chap chana khirami. Binandana tawramiba matawdu ubada laikai misingchu changduna laknarami. Laikai dugi nupi kharana laisnagi imungda changduna laisnado kaidobo yaurabano haiduna yenglui. Laisnado mahaki chakhumda wai taiduna leirami. Mamaidi laithorakte. Nupi mayamduna laisnada hanglami. Laisna nang kaidobo yaurage ngasai nangna kanbiyo haina makhol hauna laurakibado akhoi mayam kai kudong thiba yaurabano haiduna hangbalak libani. Laisna karimata khumlakte. Chakhumgi wai taiduna sumlei. Tairiba mafamdagishu machi lengamde. Mahaki mawongdu ubada nupi mayamdo sauraduna machinda chaiduna mapan thokre. Laikai mayam changduna Binanda doctorda pukhatnaba chatkre. Somdana Ningthoina mabungda laisnagi mawong matok pumba tamlammi. Aduga Ningthoina asumna amu hairami. Tamo ai matungda che laisnaga laiminanaba amu haibira anu. Pakhatana mahakka laiminaba ngamaroi. Machangi wahaising adu tabada Suraj haifam kumpham khanglamde. Mahakna laisnada phone tawrami. Adubu receive tawraklamde. Anirak ahumlak hanjin tawrabada receive tawrai. Suraj khara pakatna. Laisna nang tabra nang kaidorage. Laisna da ai yamna ware aibu amukta kanbiyo. Nang aibu nungsidrabo. Adu hairaga phone tatkre. Makha tana tawbadashu not reachable laikre. Laisnagi khonjel amadi mahaki wahising adu tabada Suraj laisnagi yumda chatke haina fuk hogatli. Adubu machanupi Ningthoina khamki. Tamo nangna thanta che laisnagi awafamdagi kanba ngamloi. Chatfikiganu haiduna yam kanna mabungbu khamkhirami. Asomdana balashu mayumda laisnagi khanmada laisnana tawkiba matawsing adu ningsingna kaptuna lejarami. Balana haukiba ahingda laisnagi bekta yaukiba nung amuba adu ningsinglakhi. Nung aduna laisnabu awafamda tahalibani amadi nung adu icham chamba nung nate haiba khanglakhi. Adu ningsinglakpadagi thintharuba tawdana Surajki manakta bala chatnaba thoklaklami. Lambi tholakpada laisnaga mahaka punna hotelda wari sanagiba khundugi nupisingdo lambida thengnaki. Balana hangkhiraban ine khoi amukta ngaibikhoba ai kainomta hangjauge. Nupising aduna khumlaki. Kai haibano ibema. Bala ine aina nahawai hangkhibado ine waina haiba khara haurmaga makhata khidaba wahaido adumta hangjage tawbani. Sagaigi laising amadi khungi laisingda khunchigi awaba dosha akanba amatagani haibi khibado. Balana hek haiba loitringaida nupi amana khumlai. Ibema chinchina amuk hojik panbu paningdeda. Aduga nupi amana amuk hairi.
ho khanghaudana pairaki dosa akanba ama inkhalak libi nupi lasabi amanda tagadori tinmu laimu chenba poshak amana wari asigi ani suba saruk matang asida loijare mathang gi numita ahum suba saruk mayamgi mafamda khudol tamjarake wari asibu tabiragadi mayamna comment pibiramu amasung wari asi likhiba matamda soikiba ngawkiba kaya yarwashu mayamna ngakpiyu ngasigidi kainarasi mathanggi numita wari asigi makha puduna laksage